abuelita. No se me abuelita. Quítaselo, no, yo no me voy a comer ese. Chúpale aquí el palito. Que tu papá te lo encoge. Estamos en una fogata con mi tía, Sin mis que la primos, tires, ¿eh? y no lo acerques mucho. Ese es un mamán quemado. Ese es otro. ¡Mi mamón! ¡Mi mamón! Que se caliente bien, Andere. Ya le hizo falta leña a su fogata, ¿eh? Ya. Otro más. A ver. ¿Dónde están las salchichas? En el plato. Se pega mucho el bombón. También el mío se cayó. Hola, para esto me voy a comer una salchicha. El que la gana, gana un premio. Chiquita. ¿Quemada? ¡Ah! Pues en la quemada. ¡Ay! ¡Mamá! Nada más de 2 tablitas. Voy a echar el aceite limpio. ¿Eh? Voy a echar el aceite a las salchichas para que se cocinan bien. Así. A ver si estoy viendo. Casi me saca. ¿Ahora qué? Sáquese por allá. Rápido, no, sáquese. No, que porque si la apagan ya no va a prender, ¿eh? Ahí está la vida. Aquí está mi... Ay, ya no se ve mucho. Mi ahijado Iker. Mi salchicha, aunque no se vea. Yo se la voy a grabar. ¿Sabrá rico? Miren, así lo hagan, mira. Miren, así. Sí. Si no, ya no aprenden a hacer bogatas o esas cosas. Como mi papá. Tiré un bombón. ¿Por qué? Estaba bien quemado.